Dia do lapatan ni i? On do. Diparhatutu rohangku do adong Debata na tumompa nasa na manggulmit. Ditompa do dagingku marparnidaan, marparbinegean, marparnianggoan, marpangkilalaan, marpandaian. Dilehon do roha tu tondingku, jala dipatureture do i saluhutna rasirasa nuaeng. Angkup ni i, dilehon do tu ahu parabiton dohot sipanganon siganup ari, ro di nasa na hasea di ahu di hangoluan on. Diramoti do ahu asa unang mago, jala diondingi do ahu di parmaraan. Luhutna i, ndang sian denggan ni parangengku manang sian jino ni tua. Tung asi ni roha na sambing do i, dohot denggan ni basana umbahen na dilehon. Dibahen i, tama hupapujipuji Ibana, jala tama huoloi na nidokna ala saluhutna i paboa las ni rohangku di Ibana. I ma na tutu situtu.